bonsoir ou alors bonjour, dépendamment de l'heure à laquelle vous verrez cette vidéo. Guten Abend oder guten Morgen, je nachdem, wann ihr diese Live-Übertragung sehen werdet. Nous vous remercions d'être avec nous et de prendre un peu de votre temps pour écouter le message que nous avons à partager aujourd'hui. Wir freuen uns, dass ihr mit uns seid und dass ihr wirklich eure Zeit uns aufgeopfert habt, um mit uns heute zu sein. Aujourd'hui, nous voulons parler du thème La femme est une bénédiction pour sa maison. Heute wollen wir darüber sprechen, dass die Frau eine Segnung für ihr Haus ist. Et nous allons nous baser sur le livre de 2 Rois, chapitre 4, versets 8 à 17. Und unser Bibeltext wird 2. König Kapitel 4, Vers 8 bis 17 sein. Donc c'est un thème qui est important pour toutes les femmes. Es ist ein Thema, das sehr wichtig ist für alle Frauen. C'est pour ça que je vous invite à partager cette vidéo aux connaissances que vous avez féminines, mais également aux connaissances masculines que vous avez afin qu'ils comprennent en fait que la femme est une bénédiction pour eux. Darum lade ich euch wirklich diese Videoübertragung reichlich weiter zu teilen, weil es soll wirklich viele weibliche Geschlechter segnen, aber auch männliche Geschlechter, damit sie begreifen, dass eine Frau eine Segnung für ihr Haus ist. Exactement. Avant de commencer, je vais prier. Bevor wir starten, werde ich beten. Seigneur, je te dis merci. Herr, ich danke dir. Tu as créé la femme et tu l'as amenée, Seigneur, vers Adam. Du hast die Frau erschaffen und brachte sie zu Adam. Tu l'as créée pour qu'elle soit une aide pour lui, Yahweh. Du hast sie erschaffen, damit sie eine Gehilfin für ihn sei. Seigneur, malgré la connotation négative que la femme a parfois aujourd'hui, Trotz diese negative Eigenschaft, die die Frau heutzutage hat, je prie qu'au travers de cet enseignement, Seigneur, que la femme soit restaurée, Yahweh. ich bete, damit durch diese Lehre heute die Frau in ihre Stellung wiederhergestellt wird, Yahweh. Que des femmes prennent conscience de leur valeur Dass die Frauen wirklich begreifen, welchen Wert sie haben. et que des hommes commencent à regarder leurs femmes en les considérant comme des sujets de bénédiction. Und dass die Männer beginnen, wirklich ihre Frauen zu betrachten, wirklich wie Zeichen der Segnungen. Je te remercie dans le nom puissant de Jésus. Ich danke dir im mächtigen Namen Jesu. Amen. Amen. Donc je vais lire dans le livre de 2 Rois, chapitre 4, versets 8 à 17. Also ich lese in 2. Könige, Kapitel 4, Vers 8 bis 17. Je lis dans le nom du Seigneur. Ich lese im Namen des Herrn. 2 Rois, chapitre 4, versets 8 à 17. 2. Könige, Kapitel 4, Vers 8 bis 17. Un jour, Élisée passait par Sounem. Il y avait là une femme de distinction qui le pressa d'accepter à manger. Et toutes les fois qu'il passait, il se rendait chez elle pour manger. Elle dit à son mari, « Voici, je sais que cet homme qui passe toujours chez nous est un saint homme de Dieu. Faisons une petite chambre haute avec des murs et mettons-y pour lui un lit, une table, un siège et un chandelier, afin qu'il s'y retire quand il viendra chez nous. » Élisée étant revenu à Sounem se retira dans la chambre haute et y coucha. Il dit à Géasi son serviteur, « Appelle cette Sunamite. » Géasi l'appela et elle se présenta devant lui. Et Élisée dit à Géasi, « Dis-lui, voici, tu nous as montré tout cet empressement. Que peut-on faire pour toi? Faut-il parler pour toi au roi ou au chef de l'armée? » Elle répondit, « J'habite au milieu de mon peuple. » Et il dit, « Que faire pour elle? » Géasi répondit, « Mais elle n'a point de fils, et son mari est vieux. » Et il dit, « Appelle-la. » Géasi l'appela, et elle se présenta à la porte. Élisée lui dit, « À cette même époque, l'année prochaine, tu embrasseras un fils. » Et elle dit, « Non, mon Seigneur, homme de Dieu, ne trompe pas ta servante. » Cette femme devint enceinte, et elle enfanta un fils à la même époque l'année suivante, comme Élisée lui avait dit. Amen. Amen. Ich lese auch auf Deutsch vor in Buch 2. Könige Kapitel 4, Vers 8 bis 17. Und es geschah eines Tages, dass Elisa nach Schunem ging.
Dort wohnte eine vornehme Frau und die nötigte ihn, bei ihr zu essen. So oft er nun vorbeikam, kehrte er dort ein, um zu essen. Und sie sprach zu ihrem Mann: Siehe doch, ich erkenne, dass dies ein heiliger Mann Gottes ist, der immer bei uns vorbeikommt. Lass uns doch ein kleines gemauertes Obergemach errichten und für ihn ein Bett sowie Tisch, Stuhl und Leuchter hineinstellen, damit er dort einkehren kann, wenn er zu uns kommt. Es geschah nun eines Tages, dass er dorthin kam, und er kehrte in das Obergemach ein und legte sich darin hin. Und er sprach zu seinem Burschen Gehazi: Rufe diese Schunamitin. Da rief er sie, und sie trat vor ihn hin. Und er sprach zu ihm: Sage ihr doch, siehe, du hast unsertwegen so viel Sorge gehabt. Was kann ich für dich tun? Hast du etwas, weswegen ich mit dem König oder mit dem Heerführer für dich reden sollte? Sie sprach: Ich wohne ja mitten unter meinem Volk. Er sprach: Was könnte man für sie tun? Gehazi sprach: Ach, sie hat keinen Sohn und ihr Mann ist alt. Da sagte er: Rufe sie. Und als er sie rief, trat sie unter die Tür. Und er sprach: Um dieselbe Zeit übers Jahr wirst du einen Sohn ans Herz drücken. Sie sprach: Ach nein, mein Herr, du Mann Gottes, belüge deine Magd nicht. Aber die Frau wurde schwanger und gebar einen Sohn um dieselbe Zeit im nächsten Jahr, so wie Elisa ihr verheißen hatte. Amen. Amen. La femme est une bénédiction pour sa maison. Die Frau ist eine Segnung für ihr Haus. Dans ce passage que nous venons de lire, la Bible nous parle d'une femme In dieser Bibelpassage, die wir gerade gelesen haben, spricht die Bibel über eine Frau, d'une femme sunamite, eine Schunamitin, que la Bible décrit comme étant une femme de distinction. die Bibel beschreibt wie wirklich eine vornehmliche Frau. Et cette femme qui était une femme de distinction, elle a accueilli un homme un jour. Und diese vornehmliche Frau hatte einen Mann eines Tages zu sich nach Hause empfangen. Et cet homme, c'était Élisée le prophète. Und dieser Mann war Elisa, der Prophet. Et la Bible nous dit que cet homme venait, Élisée venait chez elle, il mangeait une fois, deux fois, ainsi de suite. Und die Bibel lässt uns wissen, dass dieser Mann kam öfters zu ihr. Er kam einmal und aß und noch einmal und so weiter. Mais à un moment, cette femme a compris, elle a saisi qui était réellement Élisée. Und einmal hat diese Frau wirklich ergriffen, wer tatsächlich der Elisa war. Et elle dit à son mari, cet homme est un homme de Dieu. Und sie sagte zu ihrem Mann: Dieser Mann ist ein Mann Gottes. Oui, nous lui donnons à manger, mais nous pouvons faire plus pour lui. Das stimmt, dass wir ihm bereits zu essen geben, aber wir können noch viel mehr für ihn tun. Bien-aimé, la Bible dit dans Matthieu chapitre 10, verset 41, Geliebte, die Bibel sagt uns in Matthäus Kapitel 10, Vers que 41, celui qui reçoit un prophète en qualité de prophète recevra une récompense de prophète. dass derjenige, der einen Propheten empfängt als einen Propheten, wird auch eine Belohnung kriegen wie für einen Propheten. Il ne suffit pas d'accueillir les gens tels qu'ils, seulement comme ça. Es reicht nicht aus, die Menschen nur so zu empfangen. Mais il est important d'accueillir une personne en étant conscient de qui cette personne est. Aber noch wichtiger ist es, eine Person zu empfangen in der Identität dieser Person. Et la femme qui est une bénédiction pour sa maison, Und eine Frau, die eine Segnung ist für ihr Haus, c'est cette femme qui a l'esprit de discernement afin de discerner qui est chez elle. ist eine Frau, die den Geist der Unterscheidung hat und dabei fähig ist zu unterscheiden, zu erkennen, wer sie bereits dabei ist zu empfangen. De la même façon qu'elle est capable de reconnaître le prophète. Genauso wie sie auch erkennen kann, wer ein Prophet ist. Et de la même façon qu'elle est capable d'accueillir le prophète comme un prophète. Genauso wie sie auch einen Propheten empfangen kann wie einen Prophet. Elle est capable de reconnaître aussi les mauvaises personnes et de les éloigner de chez elle. So kann sie auch die schlechten Personen erkennen und sie auch von denen fernhalten. La femme qui est une bénédiction, c'est celle qui a la révélation sur l'identité des personnes qui entrent dans sa maison.
Die Frau, die eine Segnung ist für ihr Haus, ist diejenige, die die Geisterunterscheidung hat, um zu erkennen, was ist die Identität der Personen, die sie in ihr Haus empfängt. Parce qu'en accueillant Élisée comme un prophète, Denn als sie Elisa als einen Propheten empfing, elle a attiré sur elle la bénédiction du prophète. hat sie auf sich eine Segnung des Propheten gerufen. Elle a attiré sur sa maison, c'est-à-dire sur son mari, la bénédiction du prophète. Sie hat auf ihr Haus, das heißt auf ihren Ehemann auch, die Segnung des Propheten hinzugezogen. Ma prière pour toi, femme, Mein Gebet für dich, Frau, c'est que le Seigneur t'aide à discerner qui est dans ta maison, qui tu accueilles parfois, ist, dass der Herr dir dabei hilft zu erkennen, wer ist in deinem Haus, afin que tu puisses recevoir la bénédiction qui est attachée à cette révélation. damit du die Segnung erhalten kannst, die gebunden ist zu dieser Segnung. Amen. Amen. Bien-aimé, la Bible dit cette femme, elle a parlé à son mari Geliebte, die Bibel lässt uns wissen, dass diese Frau sprach mit ihrem Mann et son mari l'a écoutée. und ihr Mann hörte ihr zu. Elle a dit, faisons une chambre haute pour cet homme. Sie sagte, lass uns ein gehobenes Haus für diesen Mann machen. Équipons cette chambre. Lass uns diese Zimmer möblieren. Et lorsqu'elle a fait cela, Und als sie dies tat, la Bible dit Élisée a commencé à dormir chez elle die Bibel lässt uns wissen, dass der Elisa begann, bei ihr zu übernachten. et il a remarqué quel était le problème. Und Et, dann, et il a remarqué de plus près cette femme. dann hat er diese Frau noch genauer beobachtet. Et il a cherché vraiment comment est-ce qu'il pouvait rendre à cette femme le bien qu'elle lui faisait. Und er hat sich überlegt, wie kann ich einfach das Gute, das diese Frau mir tut, irgendwie zurückerwidern. La femme qui est une bénédiction pour son mari, Die pour Frau, sa die, maison, pardon. die Frau, die eine Segnung ist für ihr Haus, C'est la femme qui est hospitalière, ist eine Frau, die gesellig ist, qui n'a pas peur d'investir pour accueillir des gens. die keine Angst hat zu investieren finanziell, um Menschen zu sich Et aufzunehmen. cela sans rien attendre en retour. Und dies ohne irgendwas zu erwarten. Parce que lorsqu'Élisée est venu vers cette femme Denn als Elisa zu dieser Frau kam et qu'il lui a demandé que puis-je faire pour toi, toi qui me fais tant de bien, und als er dann fragte, was kann ich für dich tun, du, diejenige, die mir so viel Gutes tut, cette femme a répondu, je vis en paix avec mon peuple. die Frau antwortete, nein, ich lebe im Frieden mit meinem Volk. Élisée lui a dit, Elisa sagte ihr, est-ce que je dois parler en ta faveur au roi er sagte, soll ich zu deinem Gunsten vor dem König sprechen ou alors est-ce que je dois parler au chef de l'armée? oder soll ich zu dem Heerführer sprechen? Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des la Herrn, femme qui est une bénédiction pour sa maison, c'est une femme qui est humble. die Frau, die eine Segnung ist für ihr Haus, ist eine Frau, die demütig ist. C'est une femme qui a compris que la récompense vient de Dieu et non des hommes. Es ist eine Frau, die begriffen hat, dass die Belohnung stammt von Gott und nicht von Menschen. Elle aurait pu dire à Élisée, Die hätte Elisa sagen können, oui, va parler au roi en ma faveur, ja, geh doch zu dem König und sprich zu ihm zu meinem que je Gunsten, sois élevée, dass ich eine höhere Stellung in der Gesellschaft habe ou bien que mon mari soit élevé. oder dass mein Ehemann vielleicht eine gehobene Stellung hat. Mais elle n'a pas cherché la récompense qui vient de l'homme. Aber sie suchte nicht eine Belohnung, die von einem Menschen kommen Parce qu'elle kann. avait compris que la récompense vient de Dieu. Denn sie hatte bereits ergriffen, dass die Belohnung kommt nur allein Et von le Gott. Seigneur le lui a rendu. Und der Herr hatte ihr das erwiesen. Lorsque tu fais du bien, toi, femme, Wenn du was Gutes tust als Frau, lorsque tu accueilles des gens chez toi, wenn du Menschen bei dir empfängst, que ce soit le Seigneur qui te le rende. es soll allein der Herr es dir vergelten. Que tu ne sois pas le genre de femme qui disent « Oh, cette personne-ci, je l'ai accueillie chez moi, c'est chez moi qu'elle est restée quand j'ai étudié. » Non. Du sollst nicht zu dieser Personen zählen, die einfach sagen, ja, diese Person habe ich bei mir empfangen, als sie studierte. Nein. La Bible dit que ce soit un autre qui te loue et non ta bouche. Amen. Die Bibel sagt, einen anderen soll dich preisen und nicht deinen Mund. Et cette femme a laissé le Seigneur faire les choses. Und diese Frau ließ einfach dem Herrn die Sachen selbst tun. Et bien aimée dans le Seigneur. Und Geliebte im Herrn, Parce qu'elle a attendu que sa récompense vienne de Dieu. weil sie wartete, dass ihre Belohnung vom Herrn selbst Dieu a kommt, fait quelque chose de terrible. hatte Gott was Mächtiges gemacht. Au travers de Géasi,
durch den Gehazi, le Seigneur a interpellé Élisée sur le besoin fondamental de cette femme. hat der Herr wirklich dem Elisa gezeigt, was wirklich das Grundbedürfnis dieser Frau war. Parce que la Bible nous dit que cette femme était une femme de distinction. Denn die Bibel lässt uns wissen, dass diese Frau eine vornehmliche Frau war. Ça veut dire dans la société, elle était une femme considérée, bien regardée. Das heißt, dass diese Frau war in der Gesellschaft eine sehr angesehene Frau war. Mais aussi la Bible nous dit que lorsqu'elle a parlé de la construction de la chambre à son mari a accepté. Aber die Bibel lässt uns wissen, dass sobald sie mit ihrem Ehemann über den Bau dieses Obergemach sprach, hatte ihr Mann sofort Ça veut zugestimmt. dire que c'était une femme qui avait également la considération de son mari. Das heißt, dass diese Frau auch in ihrem Haus die Wertstellung, sie war wertvoll vor den Augen ihres Et Ehemannes. que sa maison avait suffisamment pour se permettre de faire une chambre pour un Élisée. Und dass ihr Haus groß genug war, ein Obergemach für Elisa schon zu bauen. Mais le problème fondamental de sa maison, c'était celui d'un héritier, d'un fils. Aber das Grundbedürfnis von ihrem Zuhause war wirklich das von einem Erbe, das von einem Sohn. Et alors que la femme a laissé que Dieu seul la récompense, l'Éternel a attiré l'attention d'Élie sur ce besoin, le fils. Und als die Frau es erlaubte, dass der Herr allein derjenige ist, der sie belohnen soll, hat der Herr durch den Gehazi das Gewissen Elisa wach gemacht über dieses Bedürfnis eines Sohnes. Alors que tu fais du bien, Während du dabei bist, Gutes zu tun, alors que tu donnes à manger aux gens, während du Menschen ernährst, que tu accueilles des gens, dass du Menschen que ce empfängst, soit le Seigneur qui te récompense. der Herr soll es dir Que ce vergelten. soit le Seigneur qui te donne vraiment la solution à ton problème. Que ce soit le Seigneur qui te donne la bénédiction dont tu as véritablement besoin au nom de Jésus. Der Herr soll derjenige sein, der dir Lösung gibt für deine Probleme, der dir wirklich Schwierigkeiten fernhält im Namen Jesu. Lorsque Élisée a compris que cette femme, son problème c'était le fils, Als Elisa begriffen hatte, dass das Problem dieser Frau war ein Sohn, et qu'il lui a dit, tu recevras un enfant, und er sagte zu ihr, du wirst einen Sohn kriegen, elle n'a pas voulu accepter. das wollte sie nicht Elle a dit, ne me zustimmen. trompe pas. Sie sagte, nee, mach dich nicht über mich lustig. Peut-être il y avait déjà trop de gens qui l'avaient trompée. Vielleicht hatte sie das schon erlebt, dass Menschen sie betrügen. Peut-être les betrogen hatte. médecins l'avaient déjà trompée. Vielleicht hatten sie schon Ärzte betrogen. Peut-être tel et tel l'avait déjà trompée. Vielleicht der eine oder der andere hatte sie schon betrogen. Mais parce que cette femme était une bénédiction pour sa maison, Aber weil diese Frau eine Segnung für ihr Haus war, Élisée lui a donné cette bénédiction. Elisa gab ihr diese Segnung. Le fils, Der Sohn c'était pour sa maison war für ihr Haus un héritier. ein Erbe. Bien aimé dans le Seigneur, Geliebte im la Herrn. Bible dit que Abraham était tellement béni Die Bibel sagt, dass Abraham so gesegnet war, que les troupeaux d'Abraham et les troupeaux de Lot ne pouvaient pas rester ensemble dans le même endroit. dass die Herde von Abraham und Lot nicht am selben Ort zusammenbleiben konnte. Ça, vous pouvez le lire dans Genèse chapitre 15. Das könnt ihr im 1. Mose Kapitel 15 lesen. Mais la Bible dit, avec tout ce que Abraham avait, Aber die Bibel sagt, mit dem allem, das Abraham besaß, à Genèse chapitre 15, le verset 2 à 3, Abraham se plaint à Dieu. im 1. Mose Kapitel 15, Vers 2 bis 3, beklagt sich Abraham vor Gott. Il dit, Seigneur éternel, que me donneras-tu? Je m'en vais sans enfant. Der sagte, Herr mein Gott, was wirst du mir geben? Ich gehe ohne Kind. C'est bizarre. Das ist merkwürdig. Tu es riche en argent. Du bist reich, was Geld Tu es angeht. riche en or. Du bist reich, was Gold Tu es angeht. riche en troupeaux. Du bist reich, was Tiere Mais angeht. tu dis à Dieu, qu'est-ce que tu vas me donner? Aber du sagst zu Gott, was wirst du mir denn geben? Qu'est-ce que cela veut dire? Was heißt das denn? Ça veut dire que l'enfant n'a pas de prix. Das heißt, dass ein Kind keinen Preis hat. L'enfant, c'est celui qui permet comment on dit ça, la perpétuité, ou alors le fait que ton nom va continuer à exister sur la terre. Ein Kind ist ein Werkzeug, durch den
du ein Nachkommen haben kannst oder dein Name verewigt wird auf der Erde. Et parce que cette femme était une bénédiction pour sa maison, elle a su briser la limitation en fait je ne sais pas si je vais dire de l'enfantement qui pesait sur son foyer. Und weil die Frau eine Segnung für ihr Haus war, war sie dazu fähig, wirklich diese Einschränkung der Unfruchtbarkeit zu brechen, was wirklich schwer wog auf ihr Haus. Elle a su permettre que le nom de son mari ne périsse pas après lui, mais que son nom puisse être perpétué. Sie war dazu fähig zu machen, dass der Name ihres Ehemannes nicht stirbt mit denen, sondern dass es weitergehen kann und durch diese Nachkommen. Par cette femme qui était une bénédiction pour sa maison, durch diese Frau, die eine Segnung war für ihr Haus, son mari a pu expérimenter la joie d'être un parent. Konnte ihr Ehemann wirklich die Freude erleben, die von einem Vater zu sein. Quelle bénédiction, bien-aimée dans le Was für Seigneur. eine Segnung, Geliebte des Herrn. Parce qu'en ce qui concerne la stérilité, Denn was die Unfruchtbarkeit le betrifft, Seigneur a dit je ne veux pas dire seulement 2 fois, mais le Seigneur a dit à plusieurs reprises, der Herr sagte dies mehrmals, il n'y aura dans ton pays aucune femme stérile ni qui avorte. wird es in deinem Land keine unfruchtbare Frau geben oder eine Frau, die Fehlgeburten hat. Ça, c'est ce que Dieu dit dans Exode chapitre 23 au verset 26. Das ist das, was der Herr in 2. Mose Kapitel 23, Vers 26 sagt. Et plus loin dans Deutéronome chapitre 7 verset 14, Und viel weiter in 5. Mose Kapitel 7, Vers 14. le Seigneur dit, il n'y aura dans ton pays ni homme, ni femme, ni troupeau stérile. Sagt der Herr, es wird weder Mann noch Frau noch Tier, das unfruchtbar sein wird. C'est pour dire que la stérilité ne vient pas de Dieu. Das heißt, dass Unfruchtbarkeit nicht von Gott stammt. La stérilité, c'est une limitation que l'ennemi avait placée dans ce foyer. Die Unfruchtbarkeit war eine Einschränkung, die der Feind in diese Ehe eingebracht hatte. Pour dire que oui, vous allez avoir l'argent. Zu sagen, ja, ihr werdet Geld haben. Oui, vous allez être considéré dans la société. Ja, ihr werdet eine vornehmliche Stellung in der Mais Gesellschaft vous n'aurez haben. pas d'enfant. Mais vous n'aurez pas d'enfant. Aber ein Kind werdet ihr nicht haben. Mais la femme qui est une bénédiction pour sa maison, Aber die Frau, die eine Segnung ist für ihr c'est Haus, celle qui est capable de briser les limitations de son foyer. ist die Frau, die dazu fähig ist, die Einschränkungen ihrer Ehe zu brechen. De briser les limitations de son mari. Sie kann die Einschränkungen von ihrem Ehemann zerbrechen. Et de briser ses propres limitations. Und auch ihre eigenen Einschränkungen zerstören. Et je prie que ce soit ton partage, Und ich- femme, au nom de Jésus. Und ich bete, dass es auch dein Anteil wird als Frau im Namen Jesu. Amen. Amen. Plus tard, la Bible nous dit Später sagt uns die Bibel, que cet enfant dass dieses Kind, qui est venu au monde, das zur Welt kam, qui était la récompense de cette femme venant de Dieu, das eine Belohnung für diese Frau war, cet enfant est mort. starb dieses Kind. Cet enfant est mort. Das Kind starb. Mais cette femme a fait quelque chose. Aber diese Frau tat etwas. Lorsque l'enfant est mort, Als das Kind starb, elle n'a pas enterré l'enfant. sie hat nicht sofort das Kind La begraben. femme qui est une bénédiction pour sa maison, Die Frau, die eine Segnung ist für ihr Haus, c'est la femme qui n'enterre pas les projets les choses que Dieu lui donne. ist die Frau, die nicht die Projekte, die Gott ihr gibt, nicht begrabt. C'est la femme qui sait que Dieu est un Dieu de vie et non de mort. Es ist eine Frau, die weiß, dass Gott ein lebendiger Gott ist und nicht ein Gott der Toten. Cette femme a pris l'enfant. Diese Frau nahm das Kind, Non, cette femme, pardon, est allée vers Élisée andersrum, die Frau ging zu Elisa et elle lui a dit, und die sagte zu ihm, ne t'ai-je pas dit, ne me trompe pas, mon Seigneur. hatte ich dir nicht gesagt, du sollst mich nicht betrügen, mein Herr? Elle n'a pas commencé le deuil. Sie fing nicht an zu trauern. Elle n'a pas commencé à réfléchir comment est-ce que je vais enterrer cet enfant. Sie fing nicht an zu überlegen, wie werde ich dieses Kind begraben. Parce qu'elle avait compris que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et qui ne se fait suivre d'aucun chagrin. Denn sie hatte begriffen, es ist die Segnung des Herrn, die reich macht und sie wird nicht gefolgt von Traurigkeit. Ce que Dieu te donne, toi femme, Was Gott dir gibt, du Frau, c'est pour ta joie. ist für deine C'est pour Freude. ta maison. Es ist für dein Haus. Et lorsque tu as l'impression que la chose, l'enfant est mort, entre guillemets,
Und wenn du den Eindruck hast, dass die Sache oder das Kind gestorben ist, unter tu Einführungsstrichen, dois aller vers Dieu, musst du vor Gott comme treten. cette femme l'a fait. Genau wie diese Frau es tat. Et le Seigneur fera pour toi. Und der Herr wird für dich tun. Parce que la Bible nous dit Denn die Bibel lässt uns wissen, que alors que cette femme est allée vers Élisée, denn zu dem Zeitpunkt, wo die Frau zu Elisa ging, Élisée a ramené l'enfant à la vie par sa prière. brachte Elisa das Kind wieder zum Leben durch sein Et Gebet. par cette femme, Und durch diese Frau, sa maison sein a Haus, vécu le surnaturel. ihr Haus erlebte das Übernatürliche. Sa maison a vécu le surnaturel. Ihr Haus erlebte das La Übernatürliche. résurrection a été le partage de cette maison avant la résurrection de Christ à cause de la révélation et de la compréhension des choses spirituelles que cette femme avait. Das Haus dieser Frau erlebte die Auferstehung vor der Auferstehung Christus, weil diese Frau die Offenbarung hatte von Christus. Ma prière, c'est que ce soit également ton partage, toi, femme qui m'écoute. Mein Gebet ist, dass es auch genauso dein Anteil wie du, Frau, die mir gerade zuhört. Amen. Amen. Il y a aussi encore quelque chose que cette femme a fait. Es gibt noch etwas, das diese Frau tat. Quand on lit plus loin dans 2 Rois chapitre 8, Wenn man später noch weiter liest in 2. Könige Kapitel 8, au verset 1, im Vers 1, la Bible nous dit que Élisée a fait venir la femme Sunamite une fois. die Bibel sagt, dass Elisa ließ die Schunamitin einmal zu ihm kommen. Et il lui a dit, lève-toi, Und er sagte, steh auf, va-t'en, geh weg, toi et ta maison. du und dein Haus. Parce que l'Éternel appelle 7 années de famine sur le pays. Denn der Herr ruft ein Jahr Der Herr ruft 7 Jahre von Hunger über das Land. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliebte im Herrn. la femme qui est une bénédiction pour sa maison, Die Frau, die die Segnung ist für ihr Haus, c'est celle qui sait garder les bonnes relations. ist die Frau, die gute Beziehungen pflegen kann. Parce que cette femme, après que son fils soit revenu à la vie, Denn diese Frau, nachdem ihr Sohn wieder auferstanden elle n'a war, pas dit à Élisée, sie sagte nicht zu Elisa, ta mission est finie dans ma vie. dein Dienst ist beendet in meinem Maintenant, si Leben. tu viens là-bas, ici chez nous, tu cherches une autre maison, tu vas dormir. Ja, wenn du nochmal kommst in der Stadt, such einfach ein anderes Haus, wo du Il y a übernachten beaucoup kannst. de femmes qui font cette erreur de jugement. Es gibt viele Frauen, die wirklich diese Irrtum machen. Une personne t'aide, Eine Person hilft une dir fois que tu as reçu quelque chose de particulier, und sobald du was Sonderliches von dieser Person empfangen tu te hast, laves les mains. dann wäschst du dir die Hände. Mais la femme qui est une bénédiction pour sa maison, Aber die Frau, die eine Segnung ist für ihr Haus, elle sait garder les bonnes relations. sie weiß, wie man wirklich gute Beziehungen pflegt. Cette femme avait gardé sa relation avec Élisée. Diese Frau hatte wirklich ihre Beziehung mit Elisa Oh. gepflegt. Bien. Au point où Élisée l'a fait éviter à elle et à sa maison 7 années de famine. So dass Elisa sie gewarnt hatte, so dass ihr Haus verschont wurde von diesen 7 Hungersjahren in diesem Land. Amen. Amen. Est-ce que vous comprenez cela? Begreift ihr das? La relation était encore bonne Die Beziehung war noch sehr gut. et 7 années de famine ont été évitées. 7 Jahre Hungersnöte wurden irgendwie vermieden für La diese femme qui est une Familie. bénédiction pour sa maison, Die Frau, die eine Segnung ist für ihr Haus, c'est la femme qui est capable d'éviter, de protéger sa maison du malheur, de faire en sorte que sa maison évite ou s'éloigne du malheur. ist die Frau, die dazu fähig ist, ihr Haus zu schützen, so dass es ferngehalten wird von was Schlimmes. Un peu plus tard, Etwas später noch, disons 7 années après, also nach den 7 Jahren, la Bible dit que la femme est revenue. die Bibel berichtet, dass die Frau kam noch zurück. Et lorsqu'elle est revenue, elle est partie devant le roi Als sie zurückkam, ging sie vor dem König, pour aller réclamer sa maison et son champ qu'elle avait laissé. ihr Haus und ihr Land wieder zu bekommen, das sie zurückgelassen Et hatte. lorsqu'elle est arrivée chez le roi, Und als sie vor dem König eingetreten war, Géasi était en train de parler de son histoire et de la résurrection de son fils. Gehazi war dabei zu erzählen, ihre Geschichte zu erzählen und wie ihr Sohn auferstanden war. Et lorsque elle est entrée,
Und als sie eintrat, le roi Géasi a dit au roi, c'est de cette femme dont je te parlais. Gehazi sagte zu dem König, von dieser Frau habe ich gerade Et berichtet. la Bible nous dit dans 2 Rois chapitre 8 au verset 6 Und die Bibel sagt in 2. Könige Kapitel 8, Vers 6, que le roi dit, dass der König sagte, fais restituer tout ce qui appartient à cette femme, verschaffe ihr alles wieder, was ihr gehört. avec tous les revenus du champ, Dazu allen Ertrag der Felder seit der Zeit. Depuis le jour où elle a quitté le pays Seit der Zeit, dass sie das Land verlassen hat, jusqu'à maintenant. bis jetzt. La femme qui apporte la bénédiction sur sa maison. Die Frau, die die Segnung ruft auf ihr Haus, C'est une femme qui se laisse guider par... Je veux dire, c'est une femme qui se trouve au bon moment, au bon endroit, par l'aide du Saint-Esprit. es ist die Frau, die am richtigen Ort zum richtigen Zeitpunkt dank dem Heiligen Geist sich befindet. Parce que le fait que cette femme ait été à cet endroit, à ce moment, Denn dass die Frau genau zu diesem Ort, zu diesem Zeitpunkt sich befand, c'est ça qui a permis la restauration dans sa vie. war der Mittel, den der Herr gebrauchte, die Wiederherstellung in ihrem Leben durchzuführen. Elle n'a pas seulement été restaurée dans la maison et dans le champ, Sie wurde nicht nur wiederhergestellt in ihr Haus oder auf ihr Feld, mais la Bible dit que même, comment je vais dire ça, les intérêts des revenus de son champ lui ont été donnés alors qu'elle n'était pas là, alors qu'elle n'avait pas travaillé pour ça. aber die Bibel lässt uns wissen, dass sie sogar noch Erträge von ihren Feldern bekommen hatte, obwohl sie diese 7 Jahre lang nicht selbst da war. Femme, Frau, il y a en toi une bénédiction plus grande que ce que tu penses. es gibt in dir eine Segnung viel, viel größer als das, was du selbst Une denkst. bénédiction qui peut t'amener à attirer les bénédictions sur ta maison. Eine Segnung, die dazu fähig ist, Segnungen über dein Haus zu rufen. Une bénédiction qui peut t'amener à faire en sorte que ta maison vive le surnaturel. Eine Segnung, die dazu fähig ist, zu machen, dass dein Haus das Übernatürliche erlebt. Une bénédiction qui peut t'amener à briser les limitations qui pesaient sur ta maison, dans ta vie, dans la vie de ton mari, de tes enfants. Eine Segnung, die dazu fähig ist, alle Einschränkungen, Grenzen, die schwer lagen über dein Haus, über deine Familie, über deine Kinder. Parce que le fils qu'elle a eu était un fils qui était limité. Il était dans son sein, déjà là, mais limité, calé quelque part. Denn den Sohn, den sie bekam, war bereits schon da, aber es war eingeschränkt in ihrem Herzen, irgendwo. Tu es une bénédiction qui peut amener, qui peut protéger ta maison des famines, des dangers. Du bist eine Segnung, die dein Haus beschützen kann vor Hungersnöte, vor Gefahren. Tu es une bénédiction qui peut amener la restauration. Du bist eine Segnung, die Wiederherstellungen zu sich ziehen kann. Que le Seigneur t'aide à comprendre et à connaître ta valeur. Der Herr möge dir helfen zu begreifen und zu verstehen, wie wertvoll du bist. Et que la bénédiction qu'il a placée en toi soit manifestée pour toi et pour ta maison au nom puissant de Jésus. Und möge die Segnung, die er in dir hingelegt hat, wirklich verwirklicht wird für dich, für dein Haus und für Menschen um dich herum im Namen Jesu. Amen. Amen. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Merci pour votre temps. Danke für eure Nous Zeit. nous retrouvons dimanche à partir de 15 heures. Wir treffen uns hier nochmal am Sonntag ab 15 Uhr. Que le Seigneur vous bénisse. Bon week-end à vous. Der Herr segne euch. Ein schönes Wochenende wünsche ich euch. Amen. Amen.